Kurungagun kishan kesano hambre tuna ang bayrot lang hambre tuna bagi khokso khone puno ruwe babaji kesano hamra nam kunga buna tiran nuga tem kharuga basai ba maya ba to bosor kaisa se kaya kon kana gatam tam kos tong jak ba kha ekdom thop thop dang ni bkhabre tu tung ta lag lung ge nge hamana na rok problem dang totra mangs pu tu bun dang na ina ba nge bini bu mong tamo bun mung hapa hapa koi masang kha gurum sare gurum masang ka sarai gar ha bosor gurum la bu tam sa ka khang khang tapi ka bele kos tong tong hatna amti mangs pung bu king king ge na bono belai khairok ma sinchang ma hai srai rok kes mamang tabuk nong go koyak din ang thang mane abo haimang musukang bo khoyo thangka ngai amti haino bo bo khakapla nei sajak bo ngai norok tabuk rang nei ba bese somai changlai tong nai lai me ha da ni chala khatam kha bong ka company khayo ta company o samung khlai lai na ya wa hai ke salai tong ta ngai norok subya ni ba nai lai me ta ngai nang sini lokorok no nin srai ni ba soba mong sana ni ba siblena kurungagun kishan kesano hambre tuna ang bayrot lang hambre tuna bagi khokso khone puno ruwe babaji ya nang bo nin srai ni kesano hamra nam kunga buna tiran nuga tem kharuga buni bakka kimi to mukhan kilo ma kimi to no boni ka ham khai nang bo mosong na buni sabla aptro dile ka to manu khanga bakka bakka gibo sajak nai kono kok thai krekha lokorok haidi soba laina jai mansak o kokoi bosano hamre nani borok no khong sogya ni bagai bo khalo company o se samong khlai chalai ja o korok ma ba haike no khong sole lai tong ta sini borok ba tam sanai na bo hai mang kami kami man kisha khokso khone puno dal bisa khone ruwe kesu babaji kurungagun belai khairoka kenorok RBS ke bai kontak borok malakha borok nai rang jura jura khajin chawta abo khaime khudara khanya to ta koi di e amuk khaidi do RBS ke bai ke bini treatment nang nai nge father bono surgery khaima nai ta nge hai pono ko RBS ke bai abo treatment ni simisi nge thangnani phainani tongnani to nijini no na aboni bage borok kosan nai tongjakha lokorok kubu kusogan korong